Hello, ripengrang rimchaksoa. Da·o anga ia Guwahatini Town Club Auditorium-ona re·angenga. Da·alo ua biapona Assamni mingsinggipa anchor, writers aro neke mingsinggipa singer dakgiparangba uano sokbaenga. Nekeming ia dakgipa opportunity-ko man·ja. Da·alo angko special invitation ka·ata Sundor A Sangma, bia da·alo ian Arbela minggipa ge·sa novel A·chikni culture-ni gimin ia Assamese-chi publish ka·enga. Ua program-ona da·alo invite ka·ata. Iasi an·chingni mande ra·na krabegipa an·chingni ada Johnson J Sangma, da·alo biaba ching baksa re·paenga aro biaba A·chik jatna saksa ka·sagipa, A·chik jatna kam ka·gipa saksa ong·a. Da·alo iano ian an·chingni jatko represent ka·na gita iano re·baa. Ia Guwahati Town Club ong·a. Nikming iano ge·sa program ong·enga. Mingsinggipa manderang sokbaenga. Uni gimin da·alo angko contact ka·atani gimin anga an·tangni gita iano group dake rimbaa. Chinga iano perform ka·na gita am·enga. Dingtangmancha mitela ada Johnson J Sangmako, da·alo bia chingko ianona rimbaha. Mo, iachi donga brother Sainik Marak, iachi donga Baman Sira, aro ia Chebi Sangma. Brother Chebi. পাব, বাৰে বাৰে পাব, নখপান the, নখপান the, নখপান চেৰ পৰা ভাহি আহিছে। Ia da·o speech on·enggipan Sundor A Sangma ong·a. Biaba A·chikrangoni saksa mingsinggipa ong·a. Nekeming bia Arbela minggipa ge·sa novel-ko ia Assamese-chi publish ka·na gita am·enga. Jekon an·chingni A·chikni culture aro an·chingni A·chik jatni gimin neke gipin jatna uiatna gita iako Assamese-chi bia da·alo publish ka·na gita am·enga. Assamo an·chingni A·chikrangoni aski rongsa gita A·chik jatko niksengatgipa Assamni Deputy Speaker Dr. Numal Mominba iano sokbaha. Sir-na ia da·alni program-ni gimin on·tisa aganatbo aro ia Arbela minggipa novel-ko publish ka·ani miksonganiko aro ia Assamese-chi maina publish ka·aha iani gimin aganatbo. Ia Arbela ingipara, iara novel ge·sa ong·a. Novel ge·sa ong·a. Aro Arbela iade, Arbela a·bri. A·chik a·songo a·bri bidingrang ge·gittam donga. Ge·sara ong·jok Tura, jeon Nokrek donga. Uni ja·mano ge·sara ong·jok Arbela. Ia maximum Garo Hills-ni portion-an Arbela aro Rangira mo. Ia Garo culture aro Garorangni dingtangmancha culture-ko gipin jatrangna uiatna gita jeo readership donga, Assamese-rangna, ia dingtangmancha Arbela ingipa ia kitapko, novel-ko anga seaha aro iani miksongani donga. Maikai an·chingara society-o gipin jatska jatska baksa meligrike namgrike dongna gita man·gen, uan iani miksongani. Sir, on·tisa na·a aganatbo nang·ni gimin, na·a banoni ong·a aro na·a da·o banoni re·baa ianona? Angade Turani ong·a, aro anga chonode Assamo dongachim, uni gimin Assamese kattachi anga aganaba man·a, namen senaba man·a. Oi, sir. Aro da·ode A·chik a·songon dongenga, Turaon dongenga. Turaon dongenga mo? Aro, oi. Oi. Angni bimingko Sundar Singh Sangma. Sir, Assamo badia biaponichim? Angade Tezpur, Sonitpur district-oni. Chem, Chem. Oh, Chem mo, indiba na·a da·o Turachi re·ange dongengaha. Uchi. Arbela kitap ian Sundar Singh Sangmani gitalgipa kitap ong·a. Iako Assamese ku·sikchi seaha. Iano A·chikrangni dakbewal rikbewalrangni bidingo aro dingtang dingtang ma·ambirangni bidingo name daken sandirikkate seaha. Uni gimin anga Pa Sundar Singh Sangmako dingtangmancha mitela. Aro ian Assamese ku·sikchi seani gimin bang·batgipa, bang·bata reader-rangko man·gen ine ka·dongenga. Uni gimin ian gipin jatrangna namen dakchakbean ong·gen, A·chik jatni dakbewal rikbewalrangni bidingo aro ma·ambini bidingo uirikna gita namgipa chol ong·gen ine ka·dongenga. Mitela. Mitela, sir. Numal Momin, অসম বিধানসভাৰ উপাধ্যক্ষ মহোদয়। Ia novel-ko segipako dakchakna gita aro A·chik jatko mingsing·atna gita na·simangba jerangan ia Assamese ku·sikko poraina gita changachim, brena gitaba man·aigen aro iakoba na·simangni ripengrangnaba recommend ka·na gita man·gen. Jedakode ia A·chik jatni gimin gipin jatrangba name dake ma·sina gita man·gen A·chikni history-ko. Ia Guwahati city-ode da·onaba bang·arangan an·chingni A·chik jatni gimin uija. Chinga ia Assamo donggenchim ong·oba bang·arangan A·chikrangni gimin uija. Da·alo ia chingni jakkalenggipa ia Chigring aro Dama, Bangsi iarangni giminba uamang uina skeming sing·aha aro chingni cultural ia jedake Wangala dance iarangni giminba sing·aha, chinga man·a dipet uamangna talate on·angenga. Ching baksa da·o cooperate ka·enggiparang, saobarangde dal·gipa businessman-rang ong·a, saoba literature ong·a, saoba mingsinggipa anchor ba nike singer-rang ong·enga. Da·alo chinga uamangchiko nama feedback-ko man·aha, uamang A·chik jatni gimin aro ning·tue ma·sina sikenga, uamang sandigen inemingba aganangaha. Anga saksa A·chik ong·eming, ia A·chik jatko mingsing·atna aro A·chik jatni gimin gipatna angniba ge·sa responsible ong·a. Da·alo ia novel-ko gipin dake dal·dalgipa stall-rangona ba mingsinggipa manderangona chinga iako gipatna gitaba joton ka·enga. আচ্ছা দাদা, এইটো বুকটো পাই আপুনি কেনেকা লাগিছে আৰু কেনেকা গম পাইছে এইটো বুকৰ কাৰণে? I am really delightful. হ্যাঁ। মানে গাৰো কমিউনিটিৰ ওপৰত প্ৰথম হয়তো নভেল, হ্যাঁ, উপন্যাস এটা ওলাইছে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। গতিকে মই এইখন পঢ়ি পেলাই মই ভাবোঁ মই নিজক আৰু ভালকে বিচাৰি পাম। আচ্ছা।